Hnub no kuv mus saib kuv tus yawm yij na, kuv tus yawm yij mob heev na, mob heev. Kuv los tau ob peb hnub no lawm, hnub no kuv rov qab mus saib na. Txoj kev no kev mus toj siab phem tiag tiag na. Kev phem tiag tiag na, yuav cas mus lauj. Txoj kev no mus los pem lub zos Nas Nkoos na, kev mus toj siab na. Txoj kev no ces txhua txhua lub xyoo ces sau qoob tag tsheb mam tuaj laib xwb na. Cov Hmoob pem toj siab ces me tub me nyuam tsheej xyoo tsis pom lub tsheb loj tuaj li na. Thib cav mus tseem nyuaj. Txog txoj kev ncaim lawm na, kuv nqes no nram ub na. Nqes no mus nram ub, hla mus sab tid na, mus sab tim cov liaj, tim tus ncej fais sab tim ub na. Hla mus sab tim cov ncej fais na. Mus tim ub no, los pem ub no na. Kuv yawm yij lawv lub zos nyob sab pem ub na, nyob kiag pem hauv no na. No ces kuv hla mus tim ub na. Hla dej lawm, los kuv hla dej, dej loj tsawv lawm na. Dej loj loj ces kuv muab tsheb tso ntawd na, muab tsheb tso ntawd lawm nyaj ko taw mus xwb na. Hla dhau dej na, muab tsheb tso sab tim ub na. Dej Nab Loos na, dej tob tob ces cab tsheb mus tsis tau na, muab tsheb tso sab tim ub lawm. Txog na, Hmoob lub tshav npas na, Hmoob lub zos tim ub na, txog kiag lub zos Naj Npoob na, txog zos Naj Npoob na. Tsoom saib sawv daws na, los peb saib zos Naj Npoob na. Kuv tus yawm yij los lub tsev ces nyob tim no na. Lub thaub tus ncej fais pem toj ub na. Dej Naj Npoob no na, ntshiab si xwb na. Dej toj siab mas ntshiab si xwb lauj. Txog puag tsev na. Xa saib mas, tso quv li. Thov plab na, ob txiv tub moj los tub txhij moj, kuv sawv nkaus pw los ob leeg yeej ua kaj nrov ib yam li, tsis los li ua tsis los pa li. Kuv txij los thaum kuv los zej ua thaj neeb kws mus tu plaub haiv tag ne, ob leeg ob txiv tub mas yeej pw ntsag tu tsis ua kaj nrov li hab. Thaum kuv tsis tau khuv mas ob leeg thoj plab ib yam ib yam ho, thoj plab lab xwb ho. Poj tas pw hlo ces npaum nkaus dev los npluj li xwb. Tej chim mas zoo nkaus li kws nti tag kws tauv nkaus plab ces tsim tau plawg kws mam los muab nyem ces dab saib tus tub neeg pw na. Sawv los nws yeej nyob khov kho, kuv pw hlo mas nws kuv los muab nyem ces dab ua tsis los pa, tus dev los npluj li xwb. Qhov nkeeg tag tes nkeeg no hnub ib lus xwb hos. Qhov kuv heev hlo tsis paub Hmoob tes no peb hnub rau hnub. Kuv ua dab tsi los zoo nkaus tsis xav ua, tsis ua hauj lwm, tus tuaj neeg heev hlo ces los pe kom. Lub kuv neeg heev hlo ces nws tus nyuag tus noog me no los yeej tsov hlo thom plaaj li hab os. Tsov hlo thom plaaj, tsov hlo ua npaws li hab. Thaum kuv niam tuaj pib mob los ob txiv tub yeej mob ib yam ib yam. Mob yus saib mas yeej yog tsaug tuaj qhov. Twb ntshai muab tshuaj li ne. Kuv hais tias qhov no yog tias paub txug es yus tsis muab qhov no xa hlo mus ua taag nrho kev plaub ces yeej tsis los li. Saib ob peb hnub no es puab, koj tsis ncu lawm, koj mus ua npau suav tias cas los no. Muaj neeg coj koj yug mus ub mus no no. Npau suav, cov neeg ib txwm khuv paub ntawd, tus thaum pem ua nyob lawm li xwb. Yeej tsis ncu ntuj teb huv twb tas yeej dlaab lawm dlaab lub tsis toog lawm xwb hos. Thaum kws nws mob mob nrog qaum es ntshav kiag yav ncauj ua kiag tuaj lawm, ntshav kiag yav ncauj ua kiag. Mob los tsev nuj lug ni, yog ne. Ib hlis ntau cog laj, cov laj tub ntsuab heev ne hos. Tau los ib hlis. Xav ntshe yog mob qhov yog xwb, yog tas thaum peb cog laj vas thib 13 peb mus tsev hnub vas thib 12, hnub 12 mas. Qhov yog mob mas ntshe yeej los si ntej lawm. Pw ib hnub ob hnub li mas mus laij laij ib nyuag tav su li xwb ne. Kuv poj hais neeg nquag nyob tsis los es lam ua, nws twb ntsaaj lawm. Thaum peb laij heev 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 los ob hnub es hais li hu npaub txav kuv tus tub ces. Mob ntev lug heev, mob los ib hlis ntau no lawm. Mob mob tsis pom qab khu taag li na. Pem caib tsis saib. Tab mas taag tshib xwb. Peb coj mus khu hoo maum los na, khu hoo maum xam niam lawm, kuv kuj tsis laav lawm. Yog leej twg pum lawm, thov pab muab tshuaj tuaj na, leej twg xa tshuaj tuaj pab muab tshuaj los muab na. Paub ua neeb ua yaig saib no los thov pab saib na. Peb khu swb lawm na, khu los ib hlis no lawm. Lub plab tes tsam tshib nkaus xwb na, ho ib ce tes ntsuj ntseeg xwb. Mob los ib hlis ntau no lawm. Yog tas leej twg muab tau tshuaj tuaj no ces peb yuav muab xa nyaj tuaj thiam nqe tshuaj lawm. Cov Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj khwb no yog tsis has ntau no nyob teb chaws Nplog. Cov ib txha tsaam kws nyob teb chaws Nplog no yog leej twg paub tshuaj, qha tshuaj tuaj peb khu tau zoo, peb yuav xa nyaj tuaj tus nqe tshuaj na. Yog tas tej tub tej nyuam twg saib pum lawm, ces mas qha rau tej nam tej txiv, kom nws saib leej twg paub tshuaj los kom nws qha tshuaj tuaj peb kho na. Lub plab tes tsam tshib xwb. Cov nas ntsuag. Tej ntsuag lwj tej. Tuaj es lwj lwj heev, es tej luj tsis los ntawd cov ntsuag kub ceg no es xyoo no pais muab tshu ib ob tug coj tshau, sib tim tshau ntxuav ces yog tias yog phem nyiaj xwb tag ces hum li hab no na. Qhov coj xa xa qo qo no no. Puab tej mas puab muab tej kws kaj tej kua coj ntoo kws muaj qhov tais ntoo es nag lug nyob hov le mos. Tab tom muab ntxuav tshuaj na. Tshuaj ces leej twg paub cas los muab tshaub ntxuav tag li na. Tshaub ntxuav li ntxuav, haus li haus, qhwv los qhwv. Leej twg paub dab tsi los muab tag li na. Tus yawm yij no ces mob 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 no khu khu txom nyem tag li na. Nej twg pum yog nej twg tab ncuab pab nyiaj tuaj kho no los ua tsaug ntau. Tus pab paub tshuaj los thov muab tshuaj, qhia tshuaj tuaj na. Kho kho tau ib hlis no ces txom nyem tag nrho li os. Kwv tij pab xwb na, no na.